Lŏ kkuh bni bi bang mĭt wa, ih ƀuôn sang khăp ing tlei anei mei kiăng mđung hăng tlei yăl dliê, ruă ruê kơ anih krĭng Čư̆ Sê mâo kơ tlei rŭng răng kơ sang anôk, tlei anih, tlei hrah. Yua anăn ră anei ƀing knŭk kna ñu nao, ñu lĕ, hiưm pă ñu lĕ, hiưm pă ană ƀuôn sang ră anei đuĕ pơ Thái. Lu mnuih đuĕ, ƀrư̆ hrei, ƀrư̆ hrei, ƀrư̆ lu rei đuĕ. Yua hgĕt ñu đuĕ? Ñu lĕ tui hŏng mei dôk mei anei, mei ƀu kiăng kơ ană ƀuôn sang ră đuĕ pơ dih đuĕ pơ anei ôh. Yua anăn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Pơ tơdah ƀu mâo đuĕ pơ dih đuĕ pơ anei, yua hgĕt lĕ ană ƀuôn sang đuĕ pơ dih mơ̆ng anei lĕ? Tui hŏng đuĕ anei lĕ, mei brei ih video sang anôk, ba mŏk. Anei kơ ană găp sang, lĕ yua nao. Mâo tơña, ruă ruê. Ƀing ñu mei lĕ sang ñu ñu lĕ. Samơ̆ hiưm pă ñu ptă. Kơ klei pơ sang mơ̆ng sĭt mnă leh. Ƀu brei kơ đuĕ hiu pơ dih, đuĕ hiu pơ anei ôh, kăn brei kơ mpŭ kơ Aê Diê leh. Yua anăn. Pơ hiưm pă lĕ klei jing mnuih, ta mnuih. Ƀu djŏ ta mă mŏk ôh, tui čơ ƀai arăng tơm tui. Mnuih mĭn. Pơ kơ tui anăn tŏt hŏng sang leh. Pơ hiưm mnuih ayŏng adei lĕ kiăng mâo tơ ƀă biă, ƀu brei ôh, lĕ ôh. Mŭt kdơ̆ng diñu. Hiưm pă klei găl anei? Tui hŏng ñu drei hiăp sang anôk mă măp, ñu măp lĕ, ñu lĕ, ñu sat kơ mă măp ôh. Săm tui hŏng ñu lĕ mă măp lĕ tơdah ih pŭt mnuih mei mă, ih mnuih lĕ mei mă, ih soh tơ bhiăn. Trŭn ñu lĕ. Kơ đuĕ hĭn anei lĕ hiưm pă ñu lĕ lĕ. Ñu jŭ lŏm sang anôk kơ ƀuh mâo ngă sat. Yua anăn tlei ƀuh tlei ƀing Yuăn anei tlei đon lăng lač mơ̆ng pă. Ƀing Việt Minh. Lŭm thâo anei. Anăn ră anei ñu pô rơi. Jrai, jrai, jrai tơ mơh. Ngă tơ pô. Ayŏng, ayŏng adei, adei mơh. Ñu blei nao păk kơ sa lit. Pai, sa hŏt. Leh dơ̆ng. Sa drei kăm pro. Ngă yơh. Yua anăn ră anei lu mnuih ƀuôn sang ta ñu nao mplư, lu mnuih ñu lĕ, đăm mŭt mnuih kơ sâo ôh. Hlei kơ sâo ta? Anăn brei thâo. Ƀing ñu yơh kơ sâo. Ƀing ñu lĕ mơ̆ng Hà Nội dih. Lăn ala ta. Čroh noh na, ma bdei ta. Ană biă ta, ană dăm, ană dra ta, bi hlŭn, hlŭn mă, hlŭn. Lu anei sĭ pơkăn hră anei kơtưn dơ̆ng mă bruă dŏng anei dơ̆ng, Bình Dương. Ta lui ung, ta lui ung yơh. Ta lui ană biă yơh. Mnêč hlei ngă anăn, mnêč ñu. Leh dơ̆ng ta čri pia ta anei ta djăp plei anei lĕ thâo ngă sĭ ma túy dơ̆ng, djăp ma túy dơ̆ng yơh. Yua anăn mơh wa, anei mơh kiăng ră leh, ruă ruê knŭk kna kơ ta sang. Anăn ñu lĕ yua ană ƀuôn sang lŭk mgu yơh ñu lĕ. Ƀu thâo yap ti phi ƀơ̆ng. Leh dơ̆ng, ƀu mâo lăn. Lăn si mâo lăn. Lăn lĕ lăn ƀing nhà nước mă yơh. Lĕ lăn nhà nước lĕ mă si kơ tŭ mă ƀuôn sang mâo lăn ngă. Hlei pô ñu drŏng sah mâo yơh lăn, drŏng lăn mâo yơh. Hơ̆n. Ih pla boh troh kăn thâo đĭ lŏ mơh. Yua anăn ta ƀuôn sang ta anei lĕ lu yơh, lu răng. Ƀuôn sang ta anei pô. Ñu yua, kăn ta Tín dụng đen anăn. Kăn prăk ñu yua tín dụng đen lĕ ƀu thâo kiăng ngă hră mơar kiăng brei mă hơpŏk chứng minh lĕ kơ đầu tư. Dŭm ih kiăng wai, 50 triệu. 50, ƀiădah 100 triệu anăn lĕ hiưm pă ñu brei mă lãi. Ih thâo ñu lãi lăm sa hrơi lĕ ñu tĭng 1 triệu. Ƀiădah ih mă năm 100 triệu. Ƀiădah ih mă 50 hiưm pă. Năm, ih tĭng leh sa blan. Mơ̆ng anăn ană ƀuôn sang lĕ hiưm pă. Ñu blei rmô, ñu blei mă si. Ih blei lăn leh, ih kăn đĭ ƀuôn. Yua anăn leh ană ƀuôn sang ƀu mâo leh tip sa mta leh kơ tui leh krĭng leh ran leh mă mă lăn kơ abih mă ană biă kiăng hlŭn trŏng leh dơ̆ng kơ pô sơmă ji dơ̆ng mă. Yuăn biă ĕp. Yua anăn ih mơi brei ih dlăng lei video anei. Leh dơ̆ng wăt ih anei kơ anei leh. Brei tơpul nao. Ñu hiam, ñu mơi brei, ñu mơi sơmă ñu ñu lĕ. Anăn ñu lĕ tơ anăn ñu ƀuôn sang tăm brei, ñu lĕ, ñu lĕ, ñu lĕ. Ŏng năm nao pơ anei, năm nao pơ anei. Leh dơ̆ng, năm pơ ƀuôn lu ñu. drei lĕ, bi băng ih dlăng. Lu hloh dơ̆ng kơ ñu. Mă lĕ knŭk kna.